Fáil siú plean le déireannaí go thuirbhís Luas i gcathair Chorcaí. Faoi láthaid tá comhirleach poiblí ar siúl idir muintir Chorcaí agus an túdarrás náisiúnta iompid maidir leis an mealach ar an roid atá molta. Má anan an plean mar atá be an tíornród nu ag Goldstrí lár na Cathrach ó bhachan go Ballan Cholig, agus béistad Luas tíomh de Chraolscoilí Riordáin. Tá rins tóirmí ag daltaí na scoile faoin blean. Ceam go bhfuil sé an bha mar tá bheith níos lú cóirne ar an slíomhaile agus amachchas an scoil agus an sin bheith níos lú trúlú agus bheith sin níos fearr den domhan. Ceapam go rud úntaach a bheith ann mar déiteach méidir nach bheith cóir ag mám le den éigean agus déitá téir an Luas go dtí scoil nó an cathair nó in áit a bhfuil siad ag dul.